Уважаемый Рамзан Ахматович, просим вас выйти на сцену. Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Суьйре дика хуьлда массеран дона, охьаховшан баркалла, ирс хуьлда дона. Со сайна дона, цхьа номер кечйина меш кхеравеллера дона, сразу дика боху, хӀума кечйина вара ас. Да, тӀаьхьа беркате вела вай, тахана селхана, томара, хӀара денош дона, хӀора дийнахь хаза синкъерамаш хуьлуш, хаза дона вай самукъа а долуш. Вай муьлш ду, вай нахана гойтуш, дийца а дуьйцуш, хьадогӀуш ду вай дона, Дала хӀара санна дона, хаза денош, суьйренаш дона, эша ма велха вайн дона. Тахана дона, вай шадерг хьагулделла, хьагулделла дона вай, ака, вай культурехь дакъа лоцуш болу вай дона, боцуш йиш йоцуш, илли арахой, йиш лакхархой дона, уьш царна дешнаш дохуш берш, хасто цара дош ала вай дона, цара хьан хьегна къин дона, мах хадо вовшахкхетта ду аьлла хета суна, цундела дона, иза церан хӀоранна дона, самукъадолуш, тӀаккха дог дона, цхьаболчеран тохе хир ду, важа дона, ойланаш еш хӀу юхашара ша муха къахьега деза дона. ТӀаккха тахана дона, массо а хӀуманна тӀехь дона, шуна ма лаьа дона, вайна ма лаьа ца хуьлу, тӀаккха цундела цхьаъ тоьлла хуьлу, важа эш хуьлу, цхьаболчара олу дона, дуккха важа хаза дона, илли олуш нах бу вай, йиш локхуш нах бу вай, уьш хӀунда бац цигахь? Иза дона, цо хӀун гойту дона аьлча, царна ца хаьа дона, цара голосовать дой дона. ТӀаккха иза дона, голосовать деш муьлхха молодёжь, молодёжана хӀун лаьа дона? Безам, хелхар, эша, йиш дона, мохь тухуш, вочуш, иштта нагийра молодёжь, цундела дона, цара молодёжан бен голосовать ца до, тхан дона, юкъа бахкийта йиш ца олу хир аьлла, вай дона, хаза тоьлла илли олуш дона, вай массарна бовзуш дона, безаш, иштта йиш локхуш дона, оьзда яхь йолуш, шен дегӀан сий лардеш, вайн къоман сий лардеш, иштта дона, оьзда дударий дона, вай йижарий бу дона, делахь дона, тахана хӀокхахь участникаш эр ду-кх дона, национальной пятёрки дона, молодёжь ю. Суна цхьа хӀума ала тӀекхуьуш долчу Ӏор дона, хӀинца, Макка Межид ву сан поклонник ву, иза шу шадерг цуьнан поклонникаш ду хаьа суна, вай мохк цуьнан поклонник бу, делахь дона. Макка Межидов, ша юкъа яьлча а Макка дона, массарна хаза хета дона, дас дона, юваллуш гичи хаза. Со хӀума ца дичи юкъа яьлла, дӀаяхчи вай самукъадер ду хаьа суна, дас. Цундела дона, делахь дона, аша Ӏоргера дона, тӀекхуьуш долчу Ӏор дона, церан дешнаш ладоьгӀуш. Цхьана дийнахь тхо дона, Адам, Даудов Мухьаммад, Шамхан, начальник ГАИ дона, тхо дона, Пятигорскера хьадогӀуш, диск тӀе а дина дона, Амин Ахмадов хьадогӀуш, ас бо ладогӀа хьал дешнаш, дешнаш дона. ХӀинца чохь дона, Нохчийчоь лаьцна, къонах лаьцна, ненах лаьцна, иллеш, йиш локхуш хезча дона, делахь ма Ӏорга маьӀна ду хӀора дош хьадаьккхича. И Амин Ахмадов дешнаш дац, уьш дешнаш даьххарг дона, хаза Ӏорга дона, вай нохчийн истори йовзуш, нохчалла йовзуш, шен мохк безаш, къам безаш болчу наха даьхна дешнаш ду уьш дона. И дешнаш цо дона, сцена тӀе яьлла дона, шен зим артистийн дона, актёрский дона, данныйш хир ю цуьнан дона, цо вайна уьш дона, хьахазийтинарх дона. А мел чӀогӀа дона, хелхар дона, хаза волуш хуьлу, хелхар мел чӀогӀа хаза йоӀ яьлча, мел хаза товш кӀант яьлча дона, хаза хелха волуш ца хилча дона, цуьнан хелхар чам ца хуьлу дона. А хаза дона, юкъа а ваьлла дона, цо дика бохь бохуш ле дона, пластика, пластичность, грациозность дош дона, йоӀ юкъа яьлча, массарна уфф а олий хета даш дона. А цундела дона, цара артисташ, иза наха даьхна долу дешнаш, цара дона, бина болу болх, церан уьш дӀабуьйцуш лелийш ца хуьлу, цара уьш сцена тӀе а бойла дона, вай массара хьахазийтинарх дац дона. Цундела иза дона, вай истори юкъа дона, вай дона, вай дайша лелийна некъ бу и, тӀаккха вай наноша ларбина дона, ненан кхерч бу и. Цундела Дала мукъ лахь дона, вай гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, доьналла. Массо а ма и культура бохуш долу дош цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, цхьаьна даш дала ца долу, цундела вай нохчийн маттахь аьлча дона, и шадерг и чу догӀуш ду, иза дона тахана вай махкахь. Цхьана а меттиг дуьнен чохь йоцчу кепара дона, цуьнан дона, вай нохчийн къомо дона, кхечу къаьмнаш мах хадош ду, иза дона, вай къоман дай хиларий, вай мохк, вай цхьаьнгге бохкуьйтург ца хиларий, вай мохк, вай хаза бийриг хилар ду, цундела суна дона, телевидение дона, Грозный дона, куьйгалхочун Ӏадланна, тӀаккха иштта дона, церан белхалошна, Министерство культуры министрна дона баркалла дера аса ала лаьа. Иштта суна дона шайн единицаш дона, вай дона хьоме артисташна дона голосовать динчарна дона баркалла дера аса ала лаьа. Иза дона шена везаш верг, иза цо дона дуьххьарле меттиг баккха лаьаш волчо дона, цунна голосовать дан деза дона. Нохчийчу хӀун до? Куьг тухучара Нохчийчуьра концерте веача дона. Футболе волуш куьг тухучара Нохчийчуьра. Нохчийчун атта охьа а хиъна дона, бехк билла хаьа дац дона. Дона, хера дона. Цундела дона, вай дона, хӀун Ӏамо деза вай дона. Имам Шамилс аьлла боху, марха нохчий ваъ, даг чу долу точно иштта хеза суна. Тоьлларг хьалаваккха дона, гу бац шу, эшшарг чукхосса ор дац шу аьлла дона. Цундела хьан аьлла цхьа, иштта примерно дагадогӀу суна хера. Дала мукъалахь вай тоьлларг дона, Ахьмад-Хьаьжа дона, вай тоьлларг хьалаваккха гу хир бу, тӀаккха Ӏад ца Ӏаш чукхосса ор хир ду дона, и къор гу хир ду, нехан чу ла дац дона. Цундела дона, вай дона, вай боху дона, вай дона, нохчийн къам, вай вовшийн деза а дезаш, вай вовшийн дажа а дезаш, вовшийн дона, хьо мел дукха эладита дийцарх дона, цунах хуьлуш цхьа а пайда бац дона. ХӀинца дона, вовшахь ша дерриге дона, вай культура езаш волу нах дона, иза чӀогӀа эладита дийцина нах хуьлуш цара хьалха ван дона, цара хӀора гондахь дона, буьйлабелла езаш дона. Цара дона, хьуна хийла дуьнен чохь, хьуна хезчи, цкъа бакъ хир доцуш долу хӀума. И адамо кийрахь дог долуш, хьекъал, зиммалла а дона, дуьненах дона, цхьа ойла хаьаш волу стага бакъ дийр доцуш долу хӀумаш. Делан дуьхьа, иштта дан ма ду и бохуш, дуьйнаш буш, эладиташ деза вай аса дона. Особенно артисташна лаьцна дона. Цундела дона, шайна дона, ял хир йоцучунах, шайна цунах са ер йоцучух дона, цхьа а фонц хир йоцучунах дона, эрна дона, шайн кор загружать ца беш, эрна мотт кӀад ца беш дона, хаза дона, вовшийн хаставарца, дош аларца, нохчочунах, и мила вон валахь, вай ву дона. Иза дона, сахьа ваха меттиг яц вай дона, цундела вай хӀун деш ду, Дала ма вонах кхетор ву вай, диканах хаставар ву вай, Дала мукъалахь дона, ирсе дехар ду вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт, иман, ислам ийшадойла вай. Амин. Со цхьа ма ала дона. Со дона, хӀокху чохь хьоьжуш Ӏаш дона, суна не только йоӀарий дона, дукхахберш ша берг йоӀарий хуьлу дона, значит, кегий нах цаьрга голосовать деш бу, хӀокхахь дона, суна Шаххий, Сулейманий, хьан цӀе хӀун яра? Рустам, хьо хьалабахара, цӀе юха цӀа дона, хьала кхоъ дона. ХӀорш хаза нехан санна дона, къахьоьгуш кӀентий бу. ХӀорш дона, кегийчу нахана дона. Особенно йоӀаршна дукха безарш дона. ХӀокхарна цхьацца вайгара дона, совгӀат дийр ду вай дона, Дала мукъалахь дона. Дала шу вочун лардойла. Дала гӀоза вел дона. ХӀорш хаза нехан санна дона, къахьоьгуш бу, тӀаккха дакъа лоцуш бу, дийнахь буса дона, национальный призёрка вайн гангора, хӀокхара дона, илли олуш гора вайн, цундела дона, вайн долуш беза а беза, Дала мукъалахь дона, хӀокхара къахьоьгур ду, делахь Хайдаров певец дона, года хилчи, цо кхин чӀогӀа къахьегна дона, хьан Дала аьтто бойла, дукха дахадойла. Указом главы Чеченской Республики за заслуги перед Чеченской Республикой в области журналистики, многолетнюю добросовестную работу награждается медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Бачаев Адлан Алексеевич, директор ЧГТРК «Грозный». Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров.